ia ina mua. Le suafal tama, le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le li mautou. Le asol nei, tātou te whaamamalu ai, le suafa o le tua. O ai le tāstol pa ia, o le a le tāstol pa ia, o fea le tāstol pa ia, o lewa na no fofale, sa tu ia maa, i loto ma fina ngalo. Yo tātou loto i fale tangata, e a fio ai le atua, a o lona suafa, o le tamā, o le alo, ma le anganga pa ia. Tātou whaia le nei taulanga, tātou tui whai to o le langi, e mai le whamanuianga le tātou tāstol pa ia, yo tātou taito tasi, mai tātou whātasi. Ia whapa ia le atua le tātou matanga luenga, i le au waa le ala whaalava le loto, ma le wales. Ia whapa ia a inga uma, whamanuia ia matafa le uma, i mātua, i whānau. Ai meisen ia i o tātou matua taus. Ia ola le tāstol pa ia, i maota malawa. Ia pa ura kalesia, ia oe mau le nei asu. Le tāua, o le swafa o le tua e le ngau se ingoa. A o le veape. It's not a noun. It's a verb. A wā le swafa e le tua, e le tū, e ngaioi. E ngaioi i lau soifua ma lo uola whale tangata e māfua ai o na tātou o oi whale seu i le nei tai au fau. Ia, pa ia o le tātou ainga, mua i malai o na tātou to ele ma whāto ese. Whai atu i le atua e whamangalo ni o tātou vaivainga, ni o tātou aleu, ia vea tātou umalawa ma suli o nei sākala meta pa ia.
alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou angasala. Ma tai tātou i le ola e whaavavau. O le vinga i le tua i mea o pito alo ngā. Ia tātou tatalo. Le atua mātou te via te o le tamau le malo si malawa. Le lio ke liso le whaola. O le anganga o le alofa lava lea. We whalia o e lava le loloto o mātou winga tangata. Ma ia e taita ia i mātou o le atua e totasi. Ia mautu whaanga i peresona e tolu. Au mai lau kala sia le nei aso taua. Whapa ia o mātou ainga o mātou pitonu. Whapa ia mauta malawa o le mātou matanga luenga. Ina ia mai lo ingoa malau suafa. Mātou te tiu maolai. O la mātou te talo lea. O no ke li solo mātou ali i.
I folfolanga, mai le tusi o whata o toilo na mata upu e walu. Tātou te fola whela fua I mai le fua I upu e lua sifun male lua, wha au I le tolu sifun male tasi. O le matua, mai le a matanga le poto, a o le ai se lalolangi. Whata o to mata upu e walu, fola mai le fua I upu e lua sifun male lua, wha au le tolu sifun male tasi. O le ali ia o na lava au, o le amatanga o lo nala, e mua I ana ngā luenga ana mua. Na whanau au, a o le ai ni mea loloto, a o le ai fo ini puna e puna tele mai ai le vai. A o le iwhaia e ia le lau ele ma le vau, ma le tumutumu o le efu o le lalolangi. A o whaamawina e ia o ao ilunga, a o whaamawina e ia o puna o le moana. Na o iai maia, o au o le tufunga. Na whaifo I au mo na fia I le aso ma le aso. Sa o oli o na luma I aso o malava. O le upu a le alii. Awa ua e whaamau
taa ia la ole sami. Lona lua folafolanga, mai le tusi I Roma, I lona mata upu e lima, folafola felafolafoa I mai le foi upu mua mua, whaawau I le foi upu e lima. Roma I lona mata upu e lima, tātou folafola felafolafoa I mai le foi upu mua mua, whaawau I le foi upu e lima. O le matua, ua whaamalingi mai le alofa o le atua I o tātou loto e le anganga paia. O le nei, ua taua me o tonuina I tātou I le whaatuatua. O lea ua tātou le leiai ma le atua, ona o lo tātou alii o Yesu Keriso. E le ngata fo'i lea, a ua tātou mita fo'i I puapuanga. Ina ua tātou I loa o le puapuanga e tupu ai le onusai. Whaawau, o le whaamoe fo'i e le mai. A wā ua whaamalingi mai le alofa o le atua I o tātou loto e le anganga paia, ua foa ina mai I a te I tātou. O le upu a le alii. Sileli ma outou. O le folafolanga o le evangelia paia Ioane. Matau pue se fuluono, folofola le se fulu ma le lua, mine se fulu ma le lima. O mea umalava o I le tama, o I atea o foia, e maua I le anganga paia ma I atea u, ma faa iloa atu ai I atea o tau. Ua tatoai I atea u mea I tele, e whai atu ai I ate au tau.
Ai tau te le mawhaia o na talia i nei o na pō. Ai amali umai o ia o le anganga lea e tupu mai ai le upu moni. E tai e ia i ase au tau i upu moni uma. A wā e le tau talafua ia na o ia. A o mea uma e whaalongo i ai o ia. E tau tala i lava. Ma whaailoa mai i ase au tau mea e o mai. O ia lava e vivi mai i ase au. Aua e maua e ia ma ia te au, ma whailo atu ai ia te utau. O mea umalava o i le tamā, o ia te au fo ia, o le mea lea na ou whai atu ai, e maua e ia ma ia te au, ma whailo atu ai ia te utau. O le tana lele ia le ali, Mua moona o whātulou le tātou a inga le nei tai au fōu. Whātālofa le tātou Matagaluega. Fio le senga o ti a kono. Whalaima masefo. Whapea fo i ti a kono le tono le tātou malumalu. Mau lātou whalatua. Fio aunga whaapaia le langi. Nai tamai tai sae vai malima, wale lau mua o Sagato Iosef. Le pa io le tātou nofo ai, pito nu e fio e tuala msala, o lua i tu la fale, sale mulianga ma upu ia i tātou i le awa nei. Pata alofa fo i le whaafonga mai mua, a sa mua i le nei a fiafi. Ia e mese fo le tātou nofo a wos taulanga i Matagaluega e fia. O si o tātou puleanga, tulou ma whaatalo whātu. O le aso le tāstol pa ia, o le aso le ingoa o le atua, tātou te mimita ai ma tau whono, o le suafa e tala tolu o na peresona. O ia o le tamā, o ia o le alo, o ia o le anganga. O le mata lasi ma le mata ngofie, o le tātou fōlaunga mai le asa o le eseta. Se i o mai i le asa wa tuanai o le Pentekoso, o le evangelia le vaitau o le eseta o Ione. Pentekoso ato ele limas fuluaso, taluona toe tu mai ke liso, i le limas fuluaso ia, na tā pena, whawhawhinge tō anga e ke liso, e mafutanga tina mo na so. A walu, e le mātua oti o tō, e sau le fesosoani, e sau le anganga pa ia. Ko la iki anga mana malama i le kaumawhainga a Iesu. Ko a susulu malama. Inga walu Iesu le asesione. A fia mai le anganga pa ia le asawa tuanai. A kako fōlau lo le taimi masani, o le aso tāua, le asa tāua, tātou te au titilo le swafa o le atua. O ai le atua, o whea le atua, o ai lona ingoa, le tātou te wha malu nei. Ka kou koe o ai le evangelia ionge mai le asa o le eseka e kau, le Pentekoso. Le anmenga whai e Iesu, nga ka penga ka kou, o mea uma o ke whaia, o le whinga ngalo o lau ka maa. E le whamai Iesu vai lalo paua a
whainga o whaamalolonga o mai, ma le paua, ma le mana o langa launga. E kip, e whai lama mwhamai Yesu o leo ke whai al whinga ngalo o loka maa. O mea io ke mimika ai, o mea ma whaamangianga loka maa. A wā o loka maa maa, e kasi maa ua. Waile ale a salonga fiku o le eseka. Le ale evangelia o le asanga o le kakalo a Yesu i longa kama e whapa ia kako o langa e kalesia. Whai mai lo tamae a mai lau kalasia ia tasi i lātou. Ia kasi kako e pei o ka ua. Pei o oel tamama u kake kasi. Au mai le safiku leo le eseka, au mai lau whaamangianga, ia tasi lau nu, ia kasi lau e kalesia, e pei o ka ua. Ai a ongal se mngalio, e o loe le miske lio le tasi tolpa ia, o ka le whainka. E fiu polo fesa e whaamalamalama le whaafilosofia, whaakelosia, e whai lava singa lave lave. Ale ngā o whaakaikainga e whai e kau mangingo ai le maka upo o le miske lio, o le ingo le kua o le miske lio. A kako au ili wha matatatika, e whai a singa lave lave. Ai a kako au kikilo o le miske lio. Ngā mālama la ia ma whaingo fie. O ai le anganga pa ia, o le anganga pa ia e whangau mai le mafkanga a le kamama le alo e kasi i le alofa. O fua o le alofa lea o le anganga pa ia lea. O fua o le alofa le kamama le alo e kasi. Whangau ai le anganga pa ia le ka kou ke kiu whaamaka la o ai. A oso le la le kaiao le ale me kupu ya kakou e malama e ke aku le pauliuli e ma fanga e ke aku le manuluo le po e le mfainga kakou kango le la e la ngonga le vevela fai mai e au mai le ave le la e malama lau fangua ma ele a wawa ma o le susulu le la e kai whaapea ngā, le kua le kama, le alo, ma le anganga pa ia. O le anganga pa ia, wa ngofo fale sa kuia maa ia oe maa, ka kou ke mio mio, a o le alo, ka kou ke kai mua ma ka iala i me fai, a fe me ma fua ma iei me ngei, mai le kua le kama. Ku ular ka skol pa ia la ka ko wolo fa mai le fa ma mango le mea. A ka ko lo, if we know who we are, what we are, o ka le whaingo fie. E wha kausanga o le Vatikano lua. Ka si iwa o ngo lua, o ngo kolu, o ngo wha, o ngo lima. Sangako Paulo Leongo, nga wha umanga e nga amaka e sangako yonge, luas futolu. Ai ngā le whā i ngoa o le ekalesia ngā whai. I le whongo kanga i le whā kausanga. E whā i ngoa ngā au kilo ai le whongo le Vatikano lua. Ngā whai mai iong e lusu kolu. Wa kia ake le kako ekalesia. We need to bring some fresh air. Ma fesili o ai kākou. O le a kākou. O whea kākou. Fesili e angakari. A mai e loi ngoa i e whā. O oe mau po le kalesia o le ngu o le kua. O oe mau po le kalesia o le tino keliso. Like today. O ka le mangai o ai kākou kai au ngai o le tino keliso. O le nu o le tua. Longo kolu,
o ai kākou lenga whaonga le asau kua ngai o le ngofoanga o le anganga paia. We are the temple of the Spirit, le asau le Pentecoso. Ale whamangianga la lea le kua ia kākou, o ai o e mau. O kākou o le sakala meka o le ola. E mana ma le lei mea kākou ke whaia wa umanga whaapa ia e lea kua. Wa maku mai le maku pala kākou ke ola, ma kākou au ngai i ko kongo a inga, nguu ma le kalesia. O le whale o ingoa, e se le māngaia, e māfua a kākou loa o kākou o le tino ke liso, whai ngō whiang kākou loa le swafa o le kua, o le kaskol pa ia. A kākou loa o kākou o le ngofoanga o le anganga pa ia, e whai ngō whiang o kākou loa o le swafa o le kākou a kua, o le tamā le alo ma le anganga pa ia. A kākou loa o umanga maku mai le aso o kākou papikisonga, vai le evangelia le asal Pentecost. A vakulu mea alofa le anganga pa ia, o mea kou ke whai e lalo ngei o pa ia, o mea kou ke filifilia a kou whaamangalo e lelei. Ai sea, ua umanga whaapa ia le ngu o le kua. Le asor kākou papikisonga, we became o le awhawhinge, o le akalii, o le whangau o le kua. E kākou ke mālama lo le whāle o ingoa lea. Hua wi tino ke liso. Ai kākou no whanga o le nganga pa ia. Wā kākou o le sakala meka le ola. E whai ngō whianga ngō whawhale masau mālama. Le swafa o le kua. Ia lela umei e se lo malakaskol pa ia. Wā o ngā fo ile asange kākou ke whaasa o ele. Whai ere kākou ka pike. Kele o kākou riko. Mai manguia sa paki. Manguia sa paki kai au. O le e kalesia ke le siang. Ele o se sa paki le asonge. O le asa. Awa so solo ale mele ka ke vaka. Manguia sa paki. Ele o se sa paki le asonge le e kalesia ke le siango. Ole aso le koe kū. Ngā sui e kākou le whaaiukaia o le sa o aiukaia. A o fo ise e kalesia e folo le whaaiukaia. E le se kākou mea pule lava la kou. A le kato. A mafu ai le e kalesia ke li siango o le aso sa i Sunday. O le aso mua o le vai aso. Pe fei kai fo iai si le kākoliko. O le kālenga leo o e kākou o leo o le kālenga le kākoliko. Everywhere. O le aso sa e leo se aso sa paki. Kākou whaikau, le tae au sengsengi le urua i aso le vai sa paki, ua umar sa paki. Ko e kū ai ke liso le whangau e kākou asa. Le pa ia ma le mamanu o le kākou e kālesia. Wha mole le au wā, a o lo whai. Manguia la sa kai au. Pa mole. Le la aso solo o mai alo ma whangau sa paki. O kākou le e kalesia ke li siango, ngā whai mea le kākou kālenga le aso mōmua. O le aso ngā koe kū ai Yesu became the first day of the week. Sun, le whaelengi mōmua. Kas, ia ka koe ora kas kolpa ia pela o kel mea akewang. Lea i o lobo koe mangkua mele ngala ka fia whaia e ka ngaka e le se asa pakila sa o le mea ngā iukaia, le sa o iukaia ia. Le la kou aso sa paki. We are not following le wha iukaia. O ka koua o le asa. Not sa paki. Le pa ia o le kākou e kalesia le ngei aso. Whaakaua le swafa o le kua. Le whaaiukaia, ke le ka ua le kua. O Mosalemi o le ngō le kua,
o ala, po ala, o isala elu o le suafa o le akua o Yahweh, a le suafa o le kākou akua, ke longa la me manga e le mosa le mi mai uka ia. E ke anga sala makua le anga lau ang sala pe e whaonganga le ngō ala, whaonganga le ngō Yahweh, au kākou, pe se mele alo iai pe a, ngai kango le kupe le sai lalo le whala le mai, kau koi le kua ke le kango skupe, ala wa umanga pinko ai ala makua ka ua le ngō le kua, le ngu, le awa arnei asu, kākou whaalo alo le asanei, e mai e le kākou whaalo alo e le suafo le kua. A lenga o ka uaku huawi o le tina a kākou loa hui ao. E le kai ka whea le kau ofe o le kākou whaalo alo e le kua. O le mele e kākou ngā le whea se mea. Kau koi a Yesu ke le iloanga ngā mea. Ngai loa aku na kamalenga moe kolo i mai. Le ke ngau moe a uia. A le ngai loa. E muso e ka uanga e lofa le kama. Ai ka ua le suafa ka lo fai le kua. Ka skolpa ia. Vai a kākou. Pe fia e wheikai e ula e ka le siar kākou melea. Ngo amakanga lo le melea o ke skom fai longa le kolusela. Ua alu mai asa amoa. Ma alu e malalang. O le skoa o lea kama. Anga o amakai o sa fok. Aua kākou ke pala ai a oi fale ainga. Wa sa o lunga le mea. Father, Son, faile loko ai whalainga. Ai vaile au kako niko le e wakulo kumu mai. La me mai e whaari le kako. O le ngoa ngau kako a kua. E le kau wha upua. A makamaka e koe sau ka longa le olimpika. E le kako niko umaka ngaka. A laua whai ale mea. Ai sa, they know o le cross, o le ngoa ngau le kua ke le siango. E le kau wha mai Father, Son, Holy Spirit. Ngā le whai ale mea lea. Ngā oilo le maanga lesi. O ye le whai ale mea ngā. Awar koe au mai lau kala ngā. Koe au mai lau kala ngā se. E ke le whai loa nganga ko luse pa e loe se se lau mea le la whai. Koe au mai le mea ngā ke fau sau se TikTok. Mai vai. Le pa ia o le kako a inga le nu o le tua mai maunga tele se io o se tasi pito i titi. Ia kako loa kako mele fai o le ingoa ngā o le kua. It's so powerful. You don't have to pray. This is our prayer mea uma kako ke fai. Ngar paka punga le vai ka ele, paka punga le sami. Paka a maka le velenga le vau. Paka a maka ngā kola ulafo. It's beautiful. Ai sea o leke lua va lua ma le kua i lau mele fai. Soa foltama ma le alo ma le anganga pa ia. Tātou tutu lai mo le tau tinonga le tātou whaatotua. Ma tau te whaatotua i le atua e totasi.
Tātou tārusia, le ka le sia o au le tamā paia, po peli o sifun malwha, o na uso a Akiepikopo le tu a inga ma le au no fuwoto. Ia wha tamau a inga ina i lātou I mea lofa le tāstou paia, a o whianga ia I lātou ma le taitainga ma leo leo ina o le lafu mā moia le atua, o le tātou o le ngalea I le li I. Tātou tālo sia taitai o malo uma o le lalolangi, whaapitoa le tātou talo mo le sa ilinga o ni taitai, ia tātou filifili ma le poto, ma le ami o tonu, ina ia tūlai mai se whai ngā malo e alo lofa I ona tangata, tātou o le ngalea I le li I. Talo mo I lātou lo whāta o toria I ngase I a inga ma whale mai, o le tātou o le ngalea I le li I. Ngalue ngā tina I tonu o le tātou pureanga, I mese fo I tonu o le tātou mtanga luenga. I whao Sofia lo tātou au ngofie ma lo tātou whātua tua I le atua, tātou te ngā lulue a tina e lona malo, tātou o le ngalea I le li I. Mo I lātou o saua ina, mese I lātou I le whare pui pui ma te tonu o le tō manga, tātou o le ngalea I le li I. Ia mo I lātou o maali liu, ia whapena o na mapo o lātou o nganga I le mapusanga e whaavavau, ia whapea whoi o tātou mantua nganga o malawa o lo puapua ngā tia I pure kātou liu, tātou o le ngalea I le li I. Tu whātasi o tātou momoonga ma le whautua le tina paia. Se o lofa le sina, te ngāle a ngā lofa, o lo mātou ola, lo mātou fia, lo mātou whamono se o lofa. Ala ngāti a te oe mātou whanata se ewa, mātou te whanisi ma wele nei nguor whanonoa, le nei lo mātou whātua ai e whasangai a te mātou whonga lofa. Am vai fo le nei tā senga e whanmai e sukongi o lo walo, o e Maria e tau pauanga lei male ngā lofa mai. O tātou o le ngau malawa, o ne o keliso, lo tātou wali I.
Nua le atua i o tau talo ne ia tali leia la tātou taulanga e le atua le tamae o na le mana o maa. Le li elo mātou atua i e whāpa ia nei mea alofa. A vea nei mea alofa mo i mātou o le taulanga ia le leima ato o tō mō laua fio. O le mātou o le ngalea, o nau ke li solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Ina si ai o to loto. Tato whaftai, le alilo tato watua. Le tamau le tua soifua whawau e o le malo si malava. E mimita i mātou e whaftai a te oe o no ke liso. Mātou te whailoa ma le fia fia, le whātou tue le miste lio o lo winga atua. O e whailoa mai lo mamanu, le fo i leo lo walo ma le anganga pa ia. Tō tolu peresona, ua tutusa le lei le tamali anga. Ua le fe vai vai ina le mamalu, peitai, ua tasi le ali, tasi le tua, ua ifongia tu mau le mamalu whaavavau. Ma fuanga ia mātou whātasi ma angelo ma le kangelo, ma aupa ia umai le langi, a lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lo vi inga. Le ali e we matua pa ia lava oe o le punaanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e wha pa ia nei mea lofa. A vea i la tau mo i mātou o le tino ma le toto. O lo mātou o di o Iesu Keliso. Au le tuina atu ia le oti na ia talielo na lava malie. Na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai. Tofi ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau u ma lava ma ai iai o lo tino le nei e fo ina atu mo o tau.
Ma e ale tau maftanga na tango i ele ipu. To e watu i a te oe le whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipu lona au soo ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau u malawa ma wheinu iai o le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga inga fau ma le whawawau o le a whamalingi ina mo o tau ma tangata uma mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te a. O le misteri o le fatua tua. Le whamru tungolona maliu malona toe tū mātou te moli a te oe le tamae, le nei a reto le ola, ma le nei ipo le whaulatanga, mātou te whafta i atu i a te oe, wai alo iei mātou e tutu i o luma, mau auna i a te oe, fe soso aina mai a mātou uma, o ewa mātou whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātesta sia i mātou, i le maftanga e tasi e le anganga paia. Le ali i e mantua lau e ka le sia le lalolangi atoa, ina ia mātou alof, ola i le alofa whātasi. Pope lio le se fulwha, lo mātou tamapa ia. O au o lau au na le au ngā, ai meise lau nu o lau e ka le sia, o lau matanga luenga i le awa anei, e vivi ma whātua tua pēa i lau a fia. Mātou te talo, mō mātou mātua ma whanau, o se o mātou matanga luenga, ua fo i atu la lātou malolonga, ma le wha moe moe le toi tuai. I e talia i lātou whātasi matangata mali uma, i le mala malama o la wafio. I e lofa mai a te mātou malawa, ina ia mātou au ngā mātou te wai whātasi, le ola e whāwawau ma Maria, le tinata upau o le tua, whātasi ma apostolo ma le au paia uma, Sagato Mikaele, ma Sagato uma i la wafio, o e na whāti no ina lo whinangalo i tupulanga uma, mātou te whiawi ma whanene, whātasi mai lātou i la uwhio, e ala atu i lo walo o Iesu Keliso. Le tamama mana e ona o ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga maleanga ngā paia, o le vinga male manu ato wai la wafio, i le whāwawau, whāwawau lava.
mātou talo ma le whalangolango le tama. I upuna wa o e ke liso mo i tātou. Ave ai mātou le alia mai le anga uma, au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale, pasau mātou mai le anga sala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Alia Yesu ke liso ne fai atu lo apostolo, o te avatu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane e sila sila ia mātou angasala, a le fatu tu o la weka le sia, au mai a mātou le filemu, ma le tase o lo malo, le ua e soifua i le whaavavau lava. Ia ia tau tautu maule alofo ke liso. Ia whātasi o ia manoa. Pāsa nei whailonga le filemu.
Iesu Keliso. Whauta i le na te veseanga sala le lalolangi. Amu ia o e maa. Wa valaulia le tali suanga le tamai mamoe. Bel tino ma le toto ke liso e maua umai tātou le ola e whāwawau.
ia tātou te talo. Le ali le tua mātou te ifo ia te oe o le tasto lua persona. O le tua lava e tō tase whāvavau. Ia velo mātou whātua tua ma le sākalameta. Ua mātou talia. E maua e le soifua maloloina. O le mawhauwhau ma le tino. O la mātou te talo lea. O no ke li solo mātou wali. Ia whātasi le li mautou. Ia whāmanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. O atuia manuia ma le file mua keriso.